Termuris proovime iga aasta EKA-ga mõne koostööprojekti teha. Arhitektidega, disaineritega, sest nemad on meie sihtgrupp ja nendega koostöö tegemises me ju ühelt poolt proovime ennast ja teiselt poolt saamegi vastu tagasisidet ka sellele, mida me teeme, mida me võiks teistmoodi teha. Termuri projektis me hakkasime lahendama küsimust, et mida annaks termuri puiduga veel teha, mida nendel ei ole. Leida neid suund ja võimalusi ja kitsaskohti, et lahendada ja leida see toode, mis sellest puidust valmistada. Tootmise osakonna tudengite eesmärk oli tulla välja uute toote kontseptsioonidega termuri jaoks, kas siis kasutades olemasolevaid tooteid või siis tulla välja täiesti uue kontseptsiooni või isegi miks mitte ärisuunaga. Tegelikult algus peale me tegelesime heliga, aga väga erinevate suundade peal. Alguses väiksed majakesed või poodid, mis saab ruumi sisse panna ja siis see järjest liikus seinapaneelide juurde ja lõpptulemus oligi heli summutavad seinapaneelid. See projekt oli just selline, kus õpilased tulid välja uute kontseptsioonidega ja need kontseptsioonid on aluseks siis järgmiste tööde või järgmiste toodete arendamisel ettevõttes. Aga selle projekti puhul ma arvan, et läks super hästi, õpilased olid mega tublid. 10-10 tegelikult kõik presentatsioonid ja saame näha, kas nendest projektist tuleb midagi head välja. Ma ise arvan, et tuleb. Selles ma isegi kahtle tegelikult. Eesmärk on olla koostöös, hingata seda hingamist, mida tegelikult meie kliendid meie toodetest soovivad saada.